Mae bod yn awdur yn rhyw job unig iawn. Wedyn dwi falch o gael y gydnabyddiaeth achos cwbl, os gynnach chi'm bos na dim byd, ydych chi ar 'ych pen 'ych hun a mond chi sy gynnach chi symbolu chi. Wedyn ma'r holl waith yn cael ei wneud dim ond sgwrs rhwngthoch chi eich hun a does neb i'ch gyrru chi mlaen. Dach chi jyst yn gorfod dibynnu ar 'ych greddf 'ych hun. Felly ar ôl hynna i gyd, ac mae o'n fwy caeedig mewn cyfnod o bandemig, felly ma' cael ryw gydnabyddiaeth a cael 'ych enwybu ar gyfer gwobr fel hyn yn gneu' chi feddwl, wel, falla bod rhwbeth yn y syniad wedi'r gwbl. Sgwennu dwi 'di neud erioed, mond y gwaith yna dwi'n wbod amdano fo. Ond dwi 'di ca'l 'yn hynny drw'r cyfnod tuag at nofela hanesyddol, ond dim ond un cofiant hanesyddol go iawn dwi 'di neud, ag o'n i'n teimlo peth rhwystredigaeth yn fan'na achos o'n i'n gorfod glynu at y ffeithia, ag o'n i'n teimlo, o, sa'n braf weithia mynd ar drywydd y dychymyg. O'dd o 'ru' fath pen o'n i'n sgwennu hunangofiant, o'n i'n gorfod glynu at y ffeithia, ag eto o'n i'n teimlo, o, sa dda defnyddio nychymyg a bysai'n stori well taswn i'n gneud. Felly mewn nofel efo cefndir hanesyddol, dwi'n ffeindio fo'n help bo' gynnach chi'r fframwaith fel cychwyn, ond bo' chi hefyd yn cael defnyddio 'ych dychymyg. Yr ysbrydoliaeth i'r Castell Siwgr oedd gweld arddangosfa yng Nghastell Penrhyn am cysylltiad y castell efo caethwasiaeth, ac o'n i a llawer un arall yn gwbod am gysylltiad y Penrhyn efo'r streic ar gychwyn yr 15fed ganrif a'r gormes ar y chwarelwyr, ond ma' cysylltiad y castell efo caethwasiaeth yn stori lot mwy cuddiedig ac yn stori lot tywyllach. Pan ges i gysylltiad Cymreig bod glanau'n Gymreig yn cael ei defnyddio i ddilladu caethweision, o'dd hwnna'n ysgogiad, a mater wedyn oedd dewis Cymraes yng Nghymru a ceithferch yn Jamaica, a'r unig gysylltiad rhyngthyn nhw mewn gwirionedd ydi'r arglwydd Penrhyn, ond dilyn 'u straeon personol nhw. Rhedeg ma' hi, nerth 'i choesa, rhedeg heb wybod i ble, ond fyw iddi stopio. Mae 'i chamau'n cyflymu, mae'n hyrddio ei chorff yn ei flaen ac yn teimlo rhyddid. Oedd hi ble yr aif, dim ond ei bod yn mynd mor bell ag y medr oddi wrth yr uffen wallgo yma. Dos eboni, dos. Mae'n gwybod ei fod o'n beth dychrynllyd o beryglus i wneud, ond os dim ots ganddi bellach. Dim ots os bydd ei chorff yn malu'n filoedd o ddarnau mân ac yn cael ei chwthu'r pedwar gwynt. Dim ots be sy'n digwydd yn awr, achos mae popeth wedi mynd. Mae'r mymryn gafael oedd ganddi ar y pusrwydd wedi llithro drwy bysedd, collodd y cyfan. Yn droednoeth mae ei chorff gosgeiddig 15 oed yn symud yn rhythmig. Dwy gaeau'r planigfeydd mae ei chamau'n drybowndian yn erbyn y ddeiar galed. Gall deimlo'r gwaed yn curo'n ei ffen ac mae arogl y mwg yn yr awyr yn gwneud anadlu'n anodd, ond dos eboni, dos, rhed am dy fywyd. Ymhen dipyn, dim ond olion ei thraed sydd ar ôl yn y pridd. Diosg y cyfan, diflanna. Dyna'r peth gorau all ddigwydd ynghyd ei chof, achos po leiaf mae eboni yn ei gofio am ei bywyd gorau oll.